Ia somaini bakoba ida gisakni koborangko ra·batenga, uarangko an·ching knaarangtena. Pakistan Navy Arabian Sagalo jahas engine kam ka·gija neng·nikanio ga·akgipa Indian jahas MV Gautamko dakchakaha ine parakataha. Jahaso donggipa saksni manderangna cha·ani ringani aro sam aro technical dakchakanirangko on·aha. Ia Indian jahas sakdok Indiani aro saksa Indonesiani manderang baksa Omanoni Indiaona re·baengmiting somaio engine neng·nikanina Arabian Sagalo jajagigi dake dongengachim ine Pakistani songbatawan security source-rangko janabatenba parakataha. Mumbai Central Pakistani dilgiparangko mol·molaha. Mumbaini Maritime Rescue and Operation Center Islamabadona dakchakanina mol·molani ja·mano Pakistan Navy ia rescue operation-ko a·bachengataha ine parakataha. Rescue operation-ko ka·e dakchakanichi uamang kengni obostaoni jokna man·aha. Waranggimin jani gisepoba manderang Northern Arabian Sagalo SOS call man·ani ja·mano merchant vessel bolsani manderang sak 18-ko Pakistan Navy rescue ka·aha ine Islamabad parakataha. Mingmin koborang, Meghalaya Non-Government School and College Employees Centralised Provident Fund Scheme 2026-ko a·dokni DPC school aro college-rango kam ka·giparang jegaltokengani gimin Budbar salo Education Department-ni officer-rang baksa tom·e chanchirimani chisokgipa ong·na man·jaha. Education Department-ni tom·aniko ong·atanio officer-rang CPF 2026 scheme-ni gimin dilsetna jotton ka·aha ine Khasi Jaintia DPC School Teachers Association, KJDSTA, aro Meghalaya College Teacher Association, MCTA, matnangtokaha. Ia chanchirimaniko chisokgipa ong·ja ine aganahani gimin tom·aniko dilenggipa Education Department-ni Commissioner and Secretary Vijay Kumar Mantri tom·aniko dontongate uamangko re·angna man·aigen ine aganani ja·man KJDSTA aro MCTA-ni dilgiparang Secretariat-o donggipa main conference room-oni ong·kate kataha. Tom·aoni ong·katbaani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa aganrikengon ia tom·aniona sorkari KJDSTA aro MCTA-kosan okamaiaha indiba Garo Hills DPC School Teacher and Employees Association, GHDSTEA, aro Meghalaya College Non-Teaching Employees Association, MCNTEA-kode okamjahani gimin ian kraa ong·jaha ine KJDSTA-ni President Boswell Pala parakataha. Chingni neng·nikani aro nanganirangko knatime ra·na gita DPC school aro college-rango kam ka·giparang baksa tom·aniko ong·atenga ine sorkarini uiataniko man·soe chinga kusi ong·ahachim. Indiba ia tom·anio chinga dolgnikosan okamataiahani gimin chinga suk ong·jaha. DPC school aro college-rango kam ka·giparangni neng·nikanirangko aro nanganirangko ma·sie ra·na man·chaenga ong·ode sorkari pilak dolrangko aganrikaniona okamna nanggen ine Pala aganaha. Ia tom·anio bank officer-rang aro Board of Trustees-ni member-rangba dongpahani gimin suk ong·gijaniko parakatskaengon ia tom·anikora DPC school aro college-rango kam ka·giparangni neng·nikanirangko sorkarina agana gitasa ong·atachim indiba ia tom·anio bank officer-rang aro gipin officer-rangko dongpaaniara kraani ong·ja ine Pala parakataha. Board of Trustees-ko niamgri dongpiltaia ineba KJDSTA-ni President an·tangni suk ong·gijaniko parakataha. Palani uiatani gitade bilsi gittamna 2023 bilsio songgipa board-ni term-on matchotkujaengachim aro ia bilsini bon·angachibarasa matchotani ong·engachim indiba ia term bon·a skangan gital board-ko songpiltaiachim. Ia tom·anio bak ra·ena skang Shillong Press Club-oba KJDSTA-ni President kobor ra·timgiparangna talataniko on·angengon uamangni jegalenggipa Meghalaya Non-Government School and College Employees Centralised Provident Fund Scheme 2026-ni bidingosa sorkarini chanchirimna miksongenga ine an·tangni suk ong·gijaniko parakataha. Ia scheme-ko jegalengani gimin talataniko on·angengon ia scheme-ko National Pension System, NPS-ni palsa ra·baani gita ong·enga maina CPF-ni kamrangko 2023 aro 24 bilsirango Office Memorandum, OM-rangko on·anichi a·bachengatman·ahachim ine Pala parakataha. Dongimin niamrango pangchake 2023 bilsion dingtang scheme-ko tarie kamrangko a·bachengpiltaiahachim ine janapatengon ia scheme-ni kamrangko tong·sao dontongate gital scheme-ko ra·gatanira namen kragijani ong·a ine KJDSTA-ni President parakataha. Mingmin koborang, Indonesia a·songni Sumatra Island-o mijal Budbar salo bus bolsa aro diesel salbagipa tanker bolsako chakakani ong·on komibioba sak 16 manderang sina nangaha ine Disaster Agency Official parakataha. Disaster Management Authority-ni parakatani gitade sianggipa sak 14-de bus-o gatbagipa manderang ong·a aro sakgnide tanker-o donggipa manderang ong·skaa. Ia a·sel ong·aniko North Musi Rawas Regency-o nikna man·aha aro ia gariko wa·al nange kamaha. North Musi Rawas Agency-o a·sel ong·on bus-ni sak 14 manderang aro oil tanker-ni sakgni manderang siaha ine sorkari officer-rang parakataha. Officer-rangni aganani gita bus-ni tyre gopretani a·sel driver gariko control man·jae tanker baksa nangtinggrikaha. Ia tanker-o diesel-rang dongani a·sel nangtinggrikon wa·al nange kamaha. Bangki injure manderangko hospital-ona ra·angaha aro sakgittamde wa·al kame namen neng·nikaniko man·enga. A·sel ong·gipa biapona emergency team-rang bakbakbaha. Indiba wa·alni pilak do·gae kamani a·sel manderangko jokatna neng·nikanirang dongaiaha. Da·o ia a·sel ong·ani bidingo am·sandianirangko dakengkua. Ia a·sel ong·ani gisepon West Java-o train gipin baksa chakake sak 16 me·chikrang siahachim aro sak 190-mangni gita manderang injure ong·aha. Uni ja·mano Central Java-oba train bolsa gari baksa nangtinggrike sakbri manderang siahachim. Indonesia a·songo bus, train aro airplane-rang accident ong·siminganira jakkalna gitchamrara ong·ani a·sel dingtang dingtang a·sel ong·anirango ga·akenga. Mingbin koborang, bilsi 15-na sorkariko chalaiani ja·man ia bilsini West Bengal Assembly election-o Trinamool Congress TMC amako man·ahaoba ia party Meghalaya a·doko aro a·song gimikon bilgri ong·kuja ine TMC Meghalayani dilgiparang aganataha. TMC-ni State President aro Nongthymmai-ni MLA Charles Pyngrope-ni aganani gitade West Bengal a·doko TMC sorkari ia chang amako man·ahaoba ian party bilgriaha ine mesoka ong·ja aro Meghalaya a·dokko man·chape a·songni pilak biaprangon TMC bilaken dongkuenga. West Bengal Assembly election-o TMC sorkariko rikna chonga gita seat-rangko chena man·jahaoba dam 80 seat-rangkode cheahani gimin party-ni bilakgipa ong·aniko mesokkuenga aro dam 80 seat cheaniko bilgria ine agananide gualani ong·gen ineba Pyngrope parakataha. TMC-ko bon·asangaha ine agananira dal·bea gualani ong·a ine janapatengon West Bengal-o TMC bilsi 15-na sorkariko chalaiani ja·man da·o opposition-ona apjitasan ong·aia ine Pyngrope parakataha. Sorkariko chalaina chonga gita vote-rangko man·gijaniara party dongjaha ine miksonga ong·ja indiba pilak biaprango TMC bilaken kamko ka·engkua ineba TMC-ni State President parakataha. Mikkangchi ja·ku de·na miksonganirangko janapatengon ma·mongni dilgiparang baksa chanchirimani ja·man Meghalaya a·dokoba party dilgiparang nanga gita ja·kurangko de·anggen ine Pyngrope parakataha. West Bengal a·doko amako man·anichi Meghalaya a·dokoba TMC-na nangchakianirang dongenma ine sing·anina aganchakaniko on·angengon Meghalaya a·doknade ian maming nangchakianiko ra·baja maina election result-rangde pangnan ian daken ong·aia ine Pyngrope parakataha. West Bengal-o TMC-ni amako man·ani gimin an·tangni chanchiako parakatengon ia election-o party raken kamko ka·ahachim indiba manderangni sokaniko pangnan ra·chakna aro mande ra·na nanga ine TMC-ni State President parakataha. Ia chang West Bengal Assembly election-o Bharatiya Janata Party BJP bilsi 15-na chalaienggipa TMC sorkariko bolsong dikatenba a·songni jakketelaniko man·chengaoni da·o skanggipa changna West Bengal-o sorkariko rikna chol man·ahachim. Koborang bon·aha, nisugipa sakantikon mitela.